Mna ndikhule ndingomnye wabantwana abakhule bene-childish traumas. The reason behind that it is because 2009 ubrother wam omdala kunam wasweleka, and then 2014 utata walandela. So into eyayibangela into yoba ngabana ndikhule ndineza childish traumas, ndandisoloko nawo nalo mbuzo iyi-one ndizibuza wona ba, so ke ngoku who's next? Because abantu endikhule nabo balapha endlini phakathi bamka one by one. So I was asking myself those questions. Ndikhule ndine-fear, ndikhule ndine-childish traumas, until umyeni kadadobawo wam utata uNox wandibuza umbuzo osahlelena namhlanje. Kulapho ndazilahla khona ezo childish traumas ezo, you understand. Ndisakhumbula ndandihlatywe icuwa that time, you understand. So ekuhlatyweni kwam icuwa udaba wam wandibiza since engunesi phaa eMonti uba mandiye phaa azokwazi undinesa nje for a week, you understand, ndizokwazi uphakama ke ndibuyele eBhayi. So the first day ndifika phaa, ndiyafika, then wabuya ke utata uNox kule ndawo bekuyo yena, nam ndibe ndihleli phaa efront. So he started talking to me ke ba, ndiya mntanam siyakuthanda nodaba wakho, yabo. Wandixelela ke about ihlobo akhule ngalo naye uba washiywa ngutata na-14 years, na instead of ukuyithatha laa nto ayenze i-childhood trauma yakhe, wayithatha wayenza into emnika ispirit soba makabe yile ndoda yiyo namhlanje, you understand. Kubona mos abantu abadala xa beza kuxelela inyani but ufumaniseka uzawuqale ayisugarcoate lenyani kwenzeka ingazongena kabuhlungu ibe ngathi uya-athekwa, you understand. I think at that time he was seeing okanye he was noticing something enokutefa kum ngaphakathi, but mna at that time I didn't see it that way, you know. Amazwi awandibuza wona and wathandayo asahleliyo kum namhlanje angawandodisisayo. Wathi xa ndibuza, after utata ke swelekile, ngaphandle kokukhala nomane ufuna uvele usize ngabantu, wenze ntoni wena ngaloo nto? Do you get my point? At that time ndisenengcwangu zohlatywa ecuwa babe ndiyozama ke ukwenza ibhizinesi, ndandisayizama at that time because ndandingayenzi, ndandiyizama. Ndabuzwa lo mbuzo. I don't wanna lie, at that time ewubuza ndandizibuza imibuzo, hayibo njani utata ndibuze le mibuzo, you know. But as ixesha lihamba nje bandibuyela beBhayi ndisemotweni ezeBhayi, yafika imibuzo kumba, wenze ntoni ngaloo nto ngaphandle kokukhala nokutefela abantu? Uyindoda into yiyo, tata kuswelekile uyibonile imisebenzi yakhe, so wenze ntoni wena ngaloo nto? Into ebonakalisayo into yoba ngabani uyayazi utata kuswelekile, then akazophinda abe khona like in the physical form, ngaphandle kokuba wena uqhubekeka apho ayeke khona okanye ufunde kwizinto azenzileyo ukhulise wena ubomi bakho, you understand. So zaphela ngaloo mini i-childish traumas zam, ndalahla apho into